patience. C'est pour cela que je m'échauffe, loin de Nejma, morte sans courage. Je ne peux aimer une muette. J'aime à chahuter le silence, comme un jeune homme que je suis. Je suis revenue pour te raconter que dans notre terre existaient des légendes secrètes qui ne se racontent pas dans les livres scolaires, mais qui s'expriment comme un mystère dans des paroles de rêve transcrites au gré du vent. De moins que rien qu'est ma poésie. Je me laisserai chancir, je me laisserai moisir, je me laisserai pourrir, je me laisserai mourir pour retrouver le néant. Ce doux péant néantique d'où je viens, mon espace mérifique ne... Mais je veux dire, c'est que tous nous contribuons à... La poésie peut servir à beaucoup de choses. Et donc, elle peut avoir un grand rôle. De Yassine, de Dib, de Jean Sénac, etc. Donc, on avait fait chez lui, on avait fait chez lui, qui était destiné à contribuer à cette expérience de joindre la poésie, la musique et les arts plastiques. Et puis, on l'a utilisé avec les gens qui étaient avec moi. Laissant la création poétique en Algérie et au-delà, orpheline de son magnifique sens des mots, des verbes, des vers, du verbe et de cette esthétique à laquelle il mettait tant de soin, jusqu'à la fabrication de ces recueils qu'il devait suivre attentivement. Avec quel sérieux et quelle foi il traitait la poésie en général et sa création personnelle. Et cette culture qu'il avait, un don de famille qu'il continuait de cultiver à sa manière, la plus belle, la plus vraie, celle de la poésie. C'est si rare de nos jours, et dans un pays qui, certes, ne s'est pas remis de ses divers malheurs. Kamel n'était pas un poète du dimanche, un salonnard comme on dit. Non, il mettait la poésie au-dessus de tout le reste de l'existence. C'était quasiment son métier, en plus du don. C'est incroyable comment Kamel était attaché à la poésie d'expression française, ancienne, traditionnelle, et à la poésie française tout court. Il était amoureux des rimes qu'il savait manier, fabriquer. Il devait savoir trouver sa liberté dans le monde des rimes, en gardant à celles-ci leur exigence et leur rigueur. Un monde à la lisière duquel je n'ai personnellement jamais fait que rôder sans y pénétrer vraiment. Je me disais en rencontrant Kamel que celui-ci m'ouvrirait les sens sur ses secrets. Pourquoi ? Parce que chez Kamel, il y avait une sincérité et une démarche poétique qui ne relevaient pas d'un esthétisme superficiel. Chez lui, là, et cet attachement de Kamel à la tradition française, y a-t-il un enracinement dans cette terre, ces poètes du Melhoun? D'où la subtilité de Jean Sénac lorsqu'il parle de graphie française. Moi, je ne suis pas un théoricien de la littérature et je ne le serai pas. Éditeur, celui qui imprima ce livre. Et là, toi, Kamel, sur une table du bar de l'Escale, toi, tu m'as soigneusement dédicacé et offert tes recueils de poèmes, et tu m'as ramené en passant par le fameux quartier Beau Séjour où vivait Nejma. Et toi, tu es parti, Kamel. Et nous, nous allons faire de notre mieux pour continuer à te faire vivre parmi nous et te faire connaître à travers ce que toi-même, tu chérissais le plus, à travers la poésie, mon cher frère. À Kamel. Le ciel de Annaba était bleu comme les cœurs qui s'apprêtent à délivrer le miel qui court en eux. La route cajolait joyeusement, nos âmes rendues jumelles par l'ivresse du temps présent mêlée aux alcools,
distillée par la mer toute proche et les sourires ravageurs des femmes qui t'inspirent à l'aube, tout près des oiseaux paradisiaques qui, j'espère, t'entourent dans ta dernière demeure. Avec un poème de Kamel Daoud qui s'appelle Le Nez Antique. Le Nez Antique, d'un recueil Rubis sur l'onde. Le Nez Antique. Je me veux seul. Je ne veux rien ni personne, ni même rien en personne. Je ne veux ni de moi, ni de ma compagnie, ni de ma sympathie, ni de mon égérie, ni de mes élégies, ni de ce moi que rien qu'est ma poésie. Je me laisserai chancir, je me laisserai moisir, je me laisserai pourrir, je me laisserai mourir pour retrouver le néant. Ce doux péant néantique d'où je viens, mon espace mérifique, ne connaît ni guerre, ni frontières, ni sang. Oh le sang, partout je le sens. Déjà dans le monde intermédiaire, on alimentait le sang, un avant-goût de la vie terrestre. Au sortir du ventre de ma mère, je baignais dedans. C'est typique à la vie sur Terre, et c'est bien d'une drôle de façon de souhaiter la bienvenue aux nourrissons. D'ailleurs, je me suis dégosi à la vue de ce sang, et je comprends maintenant pourquoi tous crient en sortant. C'est le son de la fanfare qui accompagne le sang. Et pourtant ces bébés grandissants apprennent à aimer le sang. Certains même deviennent tyrans, dictateurs autoritaires, persécuteurs sanguinaires, exécuteurs assoiffés de sang. Et cela depuis la nuit des temps. Depuis la guerre des dieux contre les titans, qui sait, peut-être même bien avant. Et ces gens, messieurs, ivres de sang, méritent que l'on fasse couler leur sang. Oh mon Dieu, suis-je donc contaminé? Oh que cela est contagieux, épidémiquement, diaboliquement, démoniaquement, sataniquement contagieux. Je me crèverai les yeux pour ne voir vos crimes odieux, je me crèverai les tympans pour mieux entendre le néant. De moins que rien qu'est ma poésie. Je me laisserai chancir, je me laisserai moisir, je me laisserai pourrir, je me laisserai mourir pour retrouver le néant. Ce doux péant néantique d'où je viens, mon espace mérifique ne... Et pour cela, messieurs, il me faut être seul. Seul. Aussi, je me retire. Aussi pour me laisser seul, complètement seul, dans le mien néant. Car tout compte fait maintenant, je vous l'avoue à présent, je vous l'avoue franchement, le néant m'était plus séant. Dans la magnificence du lobe assisté, qui rendait si sublime une aurore spectrale, un reflet de clarté sur fond d'obscurité, dans un décor mythique aux couleurs ancestrales, dans son érudescence légère et marbrée, l'horizon servait de piédestal au soleil, le vent majestueux dans son lit velouté, se vautrait merveilleux en ce décor vermeil, dans son évanescence l'ombre résignée, s'estomper et tandis que s'immisçaient les veilles du chant des oiseaux dans la quiétude exaltée, la douceur de l'instant demeurait sans pareil, dans la déliquescence de l'aube adulée, les spectres de la nuit en rampant fuyaient, cet astre solennel qui lentement grimpait, les célestes parois en toute majesté, dans sa grandiloquence et sa dextérité, dame nature puisée dans ses mots et verbes, s'exprimer de façon merveilleuse et superbe, que des poètes nuls ne sauraient égaler. Viens, approche, soyons proches, ne perdons plus de temps loin l'un de l'autre.
À seulement penser l'un à l'autre n'est que pure perte de temps. Et le temps perdu est un temps qui n'est plus. Le temps mort est une part de la vie dans la mort qui n'a que faire de ce temps. Appauvrir nos vies en temps afin d'en enrichir la mort. La mort dont le spectre l'attend, c'est de l'art sans talent. Quand la mort nous aura surpris, elle fera sien tout notre temps. Le temps, vivons et faisons vivre le temps. Et qu'attendre la mort, qui ne fait rien à attendre, elle aura tout son temps. Que d'ailleurs Jean Sénac a lu, travailleuse du matin, la forêt poussée dans ta voix, des arbres si profonds que le cœur se déchire, et connaît le coin du champ, la tiédeur d'une clairière. Pour l'homme droit qui revendique un mot de paix, un mot à notre dimension, tu tirais de sa solitude le rôdeur qui te suit tout pétri de son ombre, celui qui voudrait écrire comme tu vois, comme tu tisses, comme tu chantes, apporter aux autres le blé, le lait de chèvre, la semoule, et si dru dans le cœur, et si fort, et si fort dans le sang, la bonté de chacun, le charme impétueux des hommes solidaires. Pas, ô tranquille fleur, tisseuse de promesses, prélude au surréveil de l'orge, dis que bientôt l'acier refusera la gorge, bientôt le doigt entamera la nuit. Tu m'apprends à penser, à vivre comme tu es, matinal arraché à l'obscure demeure. Ahmed Dib, c'est connu, c'est le titre d'un recueil, son premier recueil de poèmes, son meilleur à mon avis. Ne demandez pas si le vent qui traîne sur les cimes attise un foyer, si c'est un feu de joie, si c'est un feu des pauvres, ou un signal de guetteur. Dans la nuit trempée encore, femme fabuleuse qui fermez vos portes, rêvez. Je marche, les mots que je porte sur la langue sont une étrange annonce. Alors maintenant, donc, Luc va vous lire un poème d'Anagriki. Moi, il faut dire quand même quelques mots de qui connaît, ce qui m'a agréablement étonné, parce qu'en fait, finalement, il n'y a pas énormément de gens qui connaissent Anagriki. En tout cas, peut-être non, mais il y a Anagriki, comme vous savez, enfin, vous savez ou vous ne savez pas, donc, qui est une de ces Algériennes d'origine étrangère qui sont engagées avec le FLN, qui a fait de la prison avec le FLN, qui était une grande poétesse et donc qui a vécu finalement toute sa vie le drame. Je ne sais plus aimer qu'avec la rage au cœur. C'est ma manière d'avoir du cœur à revendre. C'est ma manière d'avoir raison des couleurs. C'est ma manière de faire flamber des cendres. À force de coups de cœur, à force de rage, la seule façon loyale qui me ménage. Une route réfléchie au bord du naufrage avec son pesant d'or de joie et de détresse. Ces lèvres de ta bouche, ma double richesse, à fond de cale à fleur de peau à l'abordage. Ma science se déroule comme des cordages, judicieux où l'acier brûle ces méduses, secrètes que j'ai draguées au fin fond du large. Là où le ciel aigu coupe au rasoir la terre, là où les hommes nus n'ont plus besoin d'excuses. Excuses pour rire déployées sous un ciel torsionnaire. Ils m'ont dit des paroles à rentrer sous terre, mais je n'enterrai rien car il y a mieux à faire que de fermer les yeux quand on ouvre son ventre. Je ne sais plus aimer qu'avec la rage au cœur. Plus que fleur. De quel droit exiger que le corps qui m'étreint plante en moi sa douceur à jamais? À jamais, que je te sois cher parce que je t'aimais. Plus souvent qu'à mon tour parce que je suis jeune. Je jette l'encre dans ma mémoire et j'ai peur. J'ai peur quand de mes amis l'ombre me descend au cœur. Quand de mes amis absents je vois le visage. Qui s'ouvre à la place de mes yeux, je suis jeune. Ce qui n'est pas une excuse mais un devoir. Exigeons un devoir, croyons à ne pas croire. À ne pas croire qu'il fasse si doux ce soir au bord de la place, prise au défaut de ton épaule. À ne pas croire. Dressé comme un roseau dans ma langue, les cris de mes amis coupent la quiétude meurtrie. Pour toujours dans ma langue et dans tous les replis de la nuit nuisante, je ne sais plus aimer. Je ne sais plus aimer qu'avec cette plaie au cœur, qu'avec cette plaie dans ma mémoire rassemblée comme un filet. Grenade désamorcée, la nuit lourde roule sous ces lauriers roses là où la mer fermente, avec des odeurs de goudron chaud dans la houle.
Je pense aux amis morts sans qu'on ne les ait aimés. Loin de Nejma, déchu par notre faute, loin de Nejma. Je me dis, elle est morte, elle voyage. D'ailleurs, c'est faux. Nejma se tient tranquille. Elle est morte, la mémorable. Ses sœurs ne veulent qu'elle rajeunisse. Hélas, elles sont nombreuses et toutes elles mourront. Nejma, si je t'ai vu, tu fermentais. C'est une excuse. Maintenant, je suis esclave. Je ne sais que ramper vers ta cuisine de caserne encerclée. Qui fausse le rayon? Qui nous exile du centre? À la belle étoile, rapprochons-nous même si le vent nous disperse. C'est par nous que se communique le feu. Notre chaleur est détournée. Nous peuplons les temples. Nous restons déserts. Nous sommes brûlés. Et dans nos flammes, nous avons froid. Nejma, reviens de ta mauvaise faim. Il n'y a plus de sépulture. Accepte la chaleur dans la mort. C'est cela la métempsychose. Je te la propose, moi, ton compagnon de vie. Tu renaîtras à ta place sous tes propres traits. Nous n'avons rien à faire avec les chats. Les chats voyagent pour le plaisir et sans naufrage. As-tu remarqué que l'homme seul et le scorpion se suicident? Et tous les animaux sont des touristes. Par la terre, nous seuls vivons. S'ils vivaient, ils triberaient, ils se suicideraient. Quelquefois, et la métempsychose est humaine. Elle est dans le cercle. Au centre, grandit Nejma, mon amour. Vers ce subtil compas d'inséparables poitrines, le ciel prend son vol, voleur au sein de la morte. Fugitivement moribond, je m'envole. Je suis un grand oiseau. L'amour est picoré. Et Nejma sacrifiée ouvre son cœur en parachute. Le temps se trouble et gère autour du centre par Nejma renié. En tournant le tournant décisif, c'est le combat échu sur un point plus sensible. À ce point, elle demeure avec Dieu confondue. Je les maudis tous deux. Ils vivent de mes soupirs et finissent avant moi, victimes de l'art. Heureusement, il y a la soupe populaire. Il y a les dépositaires du ciel, les prolétaires. Ils ont la force du nombre et du rayon. La rectitude. Pour eux, j'ai bu Nejma avec son Dieu amer. C'est que je suis un pointron, je vous l'accorde. Nejma est divine. Elle a de la chance que je sois rond. Elle tue mes coups et je fais semblant d'être attendri. Sans le savoir, elle se trouve intelligente, belle et le proclame. Voilà son courage. Moi je tire et casse innocemment son âme embobinée. Et je promène son âme au soleil ainsi qu'un chien exigeant. En vain, je mordis son cheveu puissant. Elle seule a l'habitude de vivre et elle dort dans la simplicité, faisant peu de rêves avouables, rêvant. Et je m'abaisse, non pas sous ses pas pour épier ses appâts, mais pour sentir errer le compas, pour attraper son pied marin, remuant mon âme en chant, qu'elle est morte autant de fois qu'elle a aimé, tant et si peu. Aussi, suis-je violent avec les fleurs et doux avec les vaches. J'aboie sans perfidie contre des voleurs amis. Je tracasse la misère en faisant grève d'endurance. Je trace des circonférences martiales. Sur la route, je suce les seins évanouis des nymphes pour ma santé. Mais surtout, je fais dérailler les fauteuils. Je médite certains déménagements au Quai d'Orsay. Je me fais casser les dents. Je me signe à... Plus loin, un aveugle se vengeait en musique. J'allais au cinéma. Viviane Romance se faisait baiser la main. Personne ne savait qu'elle perdait sa culotte. Impossible de cracher dans un fauteuil. Ainsi, perdant à flot mon sang, j'apprends à nager. D'autres gamins plus héroïques apprennent la mécanique. Et je maudis l'armada paresseuse et pressée. Les hommes résignés,
l'obstination et la naïveté des banquiers. Je maudis ma futile passion de souffrir. Rêve sans aéroport, ouvrier sans armes, poète muet, peintres abstraits, ministres désabusés, duellistes blessés au genou, putain jovial et souteneur respectueux de la loi, je vous maudis. Et la fin anachronique, et le froid malvenu, et le cadavre de Nedjma, et la mort du gueuler avec patience. C'est pour cela que je m'échauffe, loin de Nedjma, morte sans courage. Je ne peux aimer une muette. J'aime à chahuter le silence, comme un jeune homme que je suis. Adieu donc volontaire de la mort. Si l'art te refroidit, c'est que tu es éternel. C'est bien ce que je craignais. Tu sais bien que je hais le froid. Les fonctionnaires, les prêtres, ils m'ont torturé, tu sais bien, quand j'étais amoureux. Aujourd'hui, je suis armé de secrète poésie. J'ai de l'avenir, comme tout laboureur assommé par la grêle. J'ai la douceur effrayante des pauvres au fond du crâne. Et le cœur fume encore, l'hiver est pour demain. Adieu Nedjma et les caprices du baromètre. Tes aiguilles sauteront ma chère. Il n'est pas donné aux grenouilles de tourner. Le cercle par nous grandit, se meurt. Il vous passe sur le corps. Vous êtes écrasés. Bon. Et puis, bon, si vous permettez, je termine avec un poème à moi. Que nous couvions dans nos flancs comme des essences futures pour les enfants de demain qui allaient périr dans des génocides recouverts de ces immenses draps noirs du silence et de l'oubli. Des lambeaux du pays qui s'en allaient à la dérive dans ces rivières de sang versé qui n'auront même pas eu le temps de rejoindre la mer et ils lavaient les étoiles tombées du ciel essuyées par l'infamie. L'acte inaugural sur lequel aucun rideau n'est encore tombé à cause des brumes qui empêchent les âmes de nos inutilement morts d'accoster sur les rivages de la paix et nous permettent nous-mêmes, pauvres survivants, à jamais marqués au couteau, de faire leur deuil. Ce jour de mois de mai qui a démenti l'utopie de juillet et son soleil à 5 rayons, enterré lui-même 6 pieds sous terre à quelques encablures de ce parking fatal, mon pauvre ami qui nous a livrés à la solitude et à cette douleur longtemps, si longtemps muette, que de larmes versées sur toi, des flots de larmes et de vin, des semaines durant, pour maintenir un semblant de vie à flot. Des rochers ont péri après toi avant d'être livrés aux calomnies des fauves qui errent dans les faubourgs repus des villes conquises. Veux-tu revenir parmi nous pour remonter les pentes garnies d'odeurs d'herbes sauvages et écrire avec nous un poème dédié aux ancêtres acquis à notre cause? Insuffle en nous au moins ton innocence si cruellement perdue par un peuple aux traits devenus méconnaissables. Nous t'appellerons chaque nuit de détresse pour nous indiquer la voie qui mène vers ces moments secrets de noces entre le ciel et la mer d'Algérie, celle dont tu rêves, une cité de banlieue algéroise. Merci. J'avais remarqué que les poètes de la nouvelle génération, qui après 54 avaient vécu notre conjoncture, se sont retrouvés malgré eux, après cette décennie noire, qu'il y a eu comme une émergence d'une nouvelle littérature, notre littérature du combat. Alors, donc maintenant, bon, je vais commencer par lire un poème extrait de ce recueil qui s'appelle Le silence éclaté. Donc comme on était sous pression, qu'on ne pouvait pas s'exprimer, je ne sais pas quand je vais faire de longues discours politiques. Donc la thématique un peu, c'est ce silence qui éclate, hein, qui explose et qui dit beaucoup de vérité. Et comme dit un dicton, le poète se cache derrière les mots, à l'ombre des mots plutôt, pour exprimer la vérité. Alors en hommage à M. Dordour, Kamel Dordour, je commencerai par vous lire un poème qui est dédié donc, à tous les poètes disparus, à tous ces poètes qui ont été assassinés, et que je ressors toujours pour la même circonstance, et on voit donc l'éternel hommage qu'on donne à ces poètes qui sont éternels. Alors je commence. Le silence de l'exil. Tu es parti vers le chemin inconnu. Les
éternelle voie obligatoire. Mais tu rayonnes si souvent par ton mystérieux passage. Ce court voyage de ta vie éclaire le vide de nos journées. Tes pas en sourdine s'incrustent dans le brouillard. Et le ciel, dans nos pensées, anime ton regard. La disparition, tel un grain de poussière sur cette terre, s'est évanouie dans le silence parmi une myriade d'ombres. L'Holocauste érigé en faveur de l'humanité. Miroir secret, au reflet magique, éternelle vérité. Et lorsque j'entendrai les sempiternels hymnes scandés méthodiquement par des voix anodines, des éclats de joie exaltés innocemment salueront ton retour de l'exil vers ta dernière terre. Bien sûr. Alors bon, ça c'est l'un des premiers poèmes que j'avais ressorti, que j'avais déjà écrit, je l'ai écrit dans moi. Ça s'appelle L'emblème perdu. C'était juste après la décennie noire, enfin durant la période qu'on avait vécue. La neige a enseveli nos tombes. La guerre vaincue et la paix perdue. Nous pourrons faire revenir notre rêve d'avenir. Nos yeux exsangues, devenus des braises de cendre, ne peuvent plus pleurer. La lassitude monstrueuse s'est emparée de la vie. De son agitation joyeuse et déroutante a perdu la raison. Toi, l'être humain que j'essaie d'imaginer, pour m'arracher à cette souffrance, me laisserais-tu enfouir mon visage de ton épaule pour respirer fortement la chaleur de mon existence? Retrouver les miens, ces chairs disparues. Leurs vaillants combats ne m'ont pas encore réconforté. Un écho certain ne cessera de retentir pour nous réveiller de cet éternel union. Leur bataille reviendra pour brandir le sceptre ancestral, celui de pouvoir nous reconstruire dans toute la splendeur de notre conscience. Le secret déchirant de ne plus appartenir reste pour eux, mais notre espoir demeure malgré leur mort. Ils ne veulent pas partir, car leur bonheur était dans la route. Ensevelis furtivement, leur cendre se répand dans le tracé du sentier perdu de leur liberté. C'est donc très pessimiste, hein, mais je peux vous en dire un autre un peu plus optimiste. On dit que le professeur doit être quand même intitulé ce poème L'ombre d'Ève. L'ombre d'Ève. Au cours de mon voyage solitaire, à l'ombre de mes rêves, je cueillis d'innombrables fleurs aux multiples couleurs, belles comme un regard épanoui. Printemps dans ton sourire pour conjurer le sort, c'est conjugal que des temps. Mon enfant béni, je voulais t'embrasser sur le front et faire de toi une digne héritière, en t'offrant une couronne de foi. Les cigognes étaient là, mais tu ne le connais guère. Belle comme des anges, elle régnait dans le royaume de la nature, dont tu n'avais pas connu l'existence depuis le jour de ta naissance. Un octobre noir, après le rouge espoir, le sombre fut pour moi l'éclat de ta naissance. Les lendemains d'un octobre 1988, lourd de conséquences. Je rayonnais en toi, oubliant mes souffrances. Dire qu'un printemps fut semblable au tien, je naissais tandis que d'autres tombaient pour un idéal de justice et de paix. Dans cette terre d'exil, je suis né. Est-il possible que tu renaisses? Ton esprit s'épanouit toi aussi dans cette prison des reins. Et pour te consoler, je suis allée te chercher dans une terre promise, des plantes médicinales aux vertus secrètes, un collier de corail et une étoile de mer rouge, offerts par des pêcheurs sur une plage de rêve. D'innombrables bouquets de fleurs rares aux couleurs magiques. Pour les conserver, je voulus les sécher entre les pages de mon livre de chevet, pour t'en faire respirer l'odorant souvenir. Je suis revenue pour te raconter que dans notre terre existaient des légendes secrètes qui ne se racontent pas dans les livres scolaires, mais qui s'expriment comme un mystère dans des paroles de rêve transcrites au gré du vent. Je suis revenue pour te raconter que dans notre terre existaient des légendes secrètes qui ne se racontent pas dans les livres scolaires, mais qui s'expriment comme un mystère dans des paroles de rêve transcrites au gré du vent, dont l'écho retentit dans nos montagnes du Jura, dans le charme authentique et déchirant du chant des Aurès, dans les traces du désert ensablé, au son de la voix lancinante du bédouin,
au rythme de ces rimes qui prennent forme dans ces pas cadencés. Dans nos grottes, nos sites et monuments, peintures rupestres et fresques du Tassili, Sabdullah la Fatma et la Namelka, Hamam al-Musfotin et Al-Fouara, le tambour de la Roumia et Magoureya, autant de livres fascinants attisant le feu des regards. Et ton pays pluriel sera dans cet océan de lumière une encyclopédie géante, illustrée par des tableaux aux innombrables couleurs, contemplés inlassablement pour effacer les cicatrices de nos cœurs heurtés par des épisodes semblants de notre histoire.
nous